Бүгүн Ил Дархан Егор Борисов үүммүт сыл бастакы былааннар мунньаҕын ыытта. Манна министрдэр кабинеттара республика баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын департамена салайааччылары кыттан чугастаах кэмҥэ үлэ былаанын дьүүллэстилэр. Егор Борисов бюджекка сыһыаннаах социальнай эбэһээтистибэлэр туолуохтаахтарын бэлиэтээтэ. Чуолаан госпрограммалары сарбыйыы оҥоһуллубатын министрдэр кабинеттыгар бу сорудахтары толорорго эттэ. Быйыл сүрүн болҕомто предпринимательство, литература салаатыгар уонна Кыайыы 70 сылын тэрийиигэ уурулларын тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Тохсунньу маныгы күнүттэн дойдуга үгүс уларыйыы киирдэ. Ол курдук быйылгыттан сокуонунан эр-ойох буолар дьон үс мөөх биэн солкуобай төлүүр буолуохтара, былырыҥҥыттан мөөх биэннэн үрдээтэ. Оттон пааспарга ааты араспаанньаны уларытыыга тыһыынча буоллаҕына, билигин 1006 мөһөөккө тиийдэ. Тохсунньу бастакы күнүттэн дойдуга үгүс уларыйыы киирдэ. Ол курдук саҥа сылтан ыал буолар дьон сокуонунан бэргэһэлэнэллэригэр үс мөһөөх бион солкуобай төлүүр буолуохтара. Былырыыҥҥаттан мөһөөх бионунан үрдээтэ. Онтон пааспарга ааты араспаанньаны уларытарга тыһыынча буоллаҕына, билигин 1006 мөһөөххө тиийдэ. Загранпааспары бу сылтан ыла булгуччу тарбах отпечаткалаах оҥорор буолуохтара итиэннэ 5 сыл болдьохтоох загранпааспары ылар иһин 2 тыһыынча уонна 10 сыллаахха үс аҥаар тыһыынча солкуобай пошлина төлөнүөҕэ. Маны тэҥэ пааспары сүтэрэр түгэҥҥэ ыстараап 5 мөһөөх эбит буоллаҕына балтараа тыһыынчаҕа тиийэ үрдээтэ. Быйылгаттан пааспары, медицинскэй полиһы, пенсионнай удостоверениены уонна араас төлөбүрдэри оҥорор сыаллаах универсальнай электроннай карталары чинчийэр көрөр сыаллаах Крым, Севастополь, Ростовскай уобалас уонна Красноярскай кыраай олохтоохторугар тарҕатан саҕалыахтара. Олохтоох быыбарга 2015 сылтан быыбар бүлүтүөнүгэр бары кандидаттары утарабын диэн эбии графа баар буолуо. Саҥа үүнэр үөрэх сылыттан бары оскуола учебниктара булгуччу электроннай көрүҥнэрэ эмиэ ирдэниэ. Ирдэбили кэспит электроннайа суох учебниктары федеральнай испииһэктэн уһулуохтара. Бензин үс солкуобайынан үрдүөхтээх. Үрдээһин бу сылга уматыкка 10 бырыһыантан халбаҥныа суохтааҕа күүтүллэр. Онтон суоппар быраабын ылар иһин госпошлина аҕыс мөһөөх буоллаҕына билигин 2 тыһыынчаҕа диэри үрдээтэ. Маны таһынан уҥа өттүгэр урууллаах автобустары сүүрдэр бу сылтан булгуччу бобуллуо. Кыра кыамталаах уу аалларын ыытар иһин быраабы ылыыга аҥардас теория эрэ буолбакка, практикаҕа эмиэ экзамен тутар буолуохтара. Итиэннэ ханнык судноҕа быраап бэриллибитэ удостоверениеҕа чопчу суруллар буолуоҕа. Тас дойдуттан киирэр омук дьонун үлэҕэ ылыах иннинэ хайаан да историяҕа, культураҕа уонна дойду уголовнай-административнай быраабыгар экзамен тутуохтара. Ону сэргэ Россияҕа киирэн үлэлиэн баҕалаах киһи 30 күннээх патент ылыаҕа. Төлөбүрэ тыһыынча көмөөхтөн 4 тыһыынчаҕа тиийэ халбаҥныа. Үүммүт сылтан ыла бүттүүн судаарыстыбаннай музейдарга оҕолор босхо сылдьар буоллулар. Маны таһынан 18 саастарын ситэ илик оҕолор сылга биирдэ, улахан дьон үс сылга биирдэ диспансеризацияны босхо ааһаллара олоххо киирдэ. Эдьигээн улууһугар 10 социальнай суолталаах бородууктаҕа сыана эмискэ үрдээһинэ бэлиэтэннэ. Ол курдук сүрүннээн гречкаҕа 70 бырыһыаҥҥа тиийэ, туус, бурдук, түөрдэн макарон сүүрбэттэн тахса бырыһыан сыаната үрдээн, маҕаһыыҥҥа прокуратура бэрэбиэркэ ыытан тустаах урбаанньыт ыстырааптанна. Оттон уопсай көрдөрүүнү ылар буоллахха, бу күһүҥҥүттэн республика үрдүнэн эккэ, оҕуруот аһыгар фрукта сезоннай үрдээһин бэлиэтэммит. Ол эрэн дойду үрдүнэн гречкаҕа сыана улаатан, Саха сиригэр гречка сыаната биллэ үрдээтэ. Маны сэргэ ириис 20 туус сыаната 30 бырыһыаҥҥа тиийэ эмискэ улаатта. Сыана халбаҥнааһыныгар мониторинг салгыы ыытылла турар. Мониторинг биллэн турар 2015 сылга эмиэ салгыы барыаҕа. Оннуттан биһиги прокуратураны кытта холбоһоммут уопсайынан контроллуур үлэлэрбитин күүһүрдүөхтээхпит. Уонна бэйэни салайыныы органнарын кытта Холобур, ити уопсай табаар сыаната үрдээбитинэн туһанан, холобур, чэ, туох эмит сыыһа-халты тахсыан сөп диэммит. Инник контроль дьиҥинэ постоянно буолар. Ол гынан баран билигин ити контроль өссө күүһүрүөҕэ. Тохсунньу ахсыс күнүгэр биллиилээх артыыс, режиссер Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Аркадий Новиков күн сириттэн барбыта. Аркадий Михайлович көр-күлүү жанрын толору баһылаабыт Көөчөөн көрө народнай театры төрүттээн хаалларбыт, үтүмэн киинэҕэ уһуллубут режиссуратын оҥорбут үрдүк ааттаах маастар этэ. Олоҕун тиһэх күннэригэр тиийэ кини айа-тута үлэлии сылдьыбыта. Саха норуота ытыктыыр, сөбүлүүр артыыһын режиссерун кытары бырастыылаһыы Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүгэр сарсын сарсыарда 11 чаастан олохтоох култуура дьиэтигэр буолуоҕа. Россия президенэ Владимир Путин 2014 сыл бэс ыйын 13 күнүнээҕи ыйааҕынан үүммүт сыл дойдуга литература сылынан биллэриллэн турар. Ол быһыытынан республикаҕа анал былаан оҥоһуллан араас хайысханан үлэ барыаҕа. Чуолаан ааҕыыны тарҕатыыга сүрүн болҕомто ууруллуоҕа. Балтым аата Туйаара, кини хап-хара харахтаах, Сэттэ аастах Юлиана иллэҥсийдэ эрэ ааҕыы умсугутуулаах суолунан айанныыр. Сахалыы-нууччалыы остуоруйа маныгы кылаас үөрэнээччитин номнуо таптыыр доҕотторо. Өссө кыысчаан корейдыы, английскайдыы ааҕыан баҕарар. Интириэһинэйи билэбин, элбэх тыллары билэбин сахалыы. Ааҕыыттан иһин биир билии төрдө диэбит курдук буоллаҕа дии. Иһин биир элбэҕи ааҕар, билэр киһи холобура үөрэхтээх, быдан начитаннай диэбит курдук буолар буоллаҕа дии. Ол иһин булаҕына интэриэһинэй кинигэлэри ылабын уонна бэйэн ааҕан бил диибин. Ол гынан баран ааҕыы баар, умсугутуулаах дьарык диир киһини билигин дэҥҥэ көрсөҕүн. Кэтээн көрүү түмүгүнэн Россия нэһилиэнньэтин түөрдэн бырыһыана кинигэ лиистэрин арыйталаабат, эбэтэр саамай уһаабыта күҥҥэ 10 мүнүүтэни эрэ ааҕыыга аныыр. Ол да иһин литература сылыгар ааҕыыны тарҕатыы сүрүн оруолу ылыаҕа. Республикаҕа 2012 сыллаахха ааҕыы концепцията оҥоһуллубута. Онно олоҕуран анал литература испииһэгэ бигэргэнэн 100 кинигэ киирбитэ. Олортон биирдэстэрэ холобура бу быйыл төрөөбүтэ 100 сылын туолар Анастасия Сыромятникова «Кыыс Хотун» диэн айымньыта буолар. 100 бастыҥ кинигэ диэн бырайыагы таһынан Национальнай библиотека анал сайтыгар Саха сирин литературнай картата диэн страница арыллан турар. Билиҥҥитэ манна классик суруйааччылар уус-уран нэһилиэстибэлэрэ киллэриллибит. Онно кинилэр айымньылара бааллар. Онно былаан айымньылара эрэ буолбакка, өссө кинилэр хоһооннорун аахпыт, били урут пластинкаҕа уһуллубуттары туохха интернет компьютерга киллэрбиппит. Интернет киэҥ куйаарынан ааҕыыны көҕүлээһиҥҥэ Бичик кинигэ кыһата быйылгыттан сонун сүүрээни киллэрэр. Аны балтараа эбэтэр икки ыйынан Бичик долбуура диэн электроннай библиотекаттан сахалыы уус-уран айымньыны ким баҕарар ылан ааҕар кыахтаныа. Бастаан биһиги ити балтараа икки ыйынан биир биэһуонча, сэттуонча кинигэни ууруохпут. Онтон ыйын аайы оннук обновляйдаан аҥардан иһиэхпит. Биллэн туран, айымньыны интернет ситиминэн тарҕатыыга суруйааччы эмиэ интэриэстээх. Оччотугар автор быраабын уонна интеллектуальнай үлэ иһин төлөбүр боппуруоһа күөрэйэн, литература сылыгар бу өттүгэр болҕомто ууруллуоҕа. Интеллектуальнай үлэ, холобур, адьас буор-босхо буолуохтаах була. Иһин биир онон дьарыктанар киһиэхэ айаҕын ииттэр кыах биэриэхтээх. Онон иһин биир онно тоҕоостоох сокуоннар наадалар диэн ол сокуоннар ырычаактаах буолуохтаахтар. Быйылгы сылга элбэх тэрээһин былаанынан нуучча литературатын, Польша поэзиятын күннэрэ ыытыллыаҕа, улуустарынан ааҕааччылары кытта көрсүһүүлэри тэрийиэхтэрэ. Оттон сылы саҕалыыр үөрүүлээх тэрээһин Саха театрыгар бый 26 күнүгэр буолуоҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу күннэргэ 19 төгүлүн инникигэ хардыы республикатааҕы конференция ыытылынна. Тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи 32 хайысханан бэйэлэрин үлэлэрин көмүскээтилэр. Быйыл оскуола оҕолоро ордук туохха болҕомтолорун уурбуттарын уонна оҕону наукаҕа сыһыарыы кистэлэҥин Александра Охлопкова кэпсиир. Анаабыр улууһун Сааскылаах орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччилэрэ Люба Туприна уонна Настя Семенова бу бастакы инникигэ хардыылара. Тема аата 70 задач 70-летию Великой Победы. 2015 быһылга кыайыы 70 сылын туолар. Онно сибээстээн математическай задачалар толордубут. Данныйдарын архивтан булпут, бэйэбит улууспут архивыттан, интернеттан, хороҕон энциклопедиялартан булпут. Бу пока что задача бэһис эрэ класстарга аналлаах. Кыра класстарга задачниктар таһаарар сылдьыбыт. Кыргыттары сэргэ икки күн устата тыһыынчаттан тахса Саха сирин бастыҥ үөрэнээччилэрэ наукаҕа, чинчийиигэ бастакы хардыы үлэлэрин аҕалбыттар. Бу күрэххэ үһүстэн онуска диэри класс үөрэнээччилэр кыттыыны ылаллар. Оҕолор үлэлэрэ олох бары салаатын хабар. Кэнники кэмҥэ техническэй хайысхаҕа ордук элбэх үлэ киирэр эбит. Итиэннэ предметтэри дьүөрэлээн чинчийиигэ эдэрдэр эмиэ хото ылсаллар. Үлэлэр талыллан бараннар, ол үлэни чочуллууларыгар бу икки сүүстэн тахса эксперт учуонайдар, дуоктардар, кандидаттар, профессордар, доценнар кытталлар. Кинилэр бастыҥ үлэлэри таланнар уонна халгыы бу үлэ хамсааһыныгар бэйэлэрэ эмиэ консультация биэрэннэр күүс-көмө буолуохтара. Инникигэ хардыы федеральнай бырайыагы олоххо киллэриигэ дойду сүүстэн тахса үрдүк үөрэҕин кыһата, биэһинчэ научнай чинчийэр тэрилтэ үлэлииллэр. Уһуйааччылар бэлиэтииллэринэн конференцияҕа оҕо талаана, дьоҕура эрэ буолбакка, тус интэриэһэ улахан оруоллаах диэн этэллэр. К сожалению, Үлэҕэ яан иһэр, ыһылтан иһэр, уонна ол качествота эмиэ мөлтөөн иһэр диэн этиэхпин сөп. Билигин олох хайдан иһэр, атын иҥнэҕэс технология баҕата үөскээн эрэр социальные сети оны оҕолор була интерестэр атыҥҥа баран киирэн баран наукаҕа ити тардарга ыарахан. Самое главное манна интерес, мотивация. Оҕоҕо интерес баар буоллаҕына үлэлиэххэ. Сыллата Саха сириттэн 200 бастыҥ үлэ күрэх федеральнай түһүмэҕэр кыттыыны ылар. Быйыл Тюрден лауреат республика чиэһин көмүскүүргэ бэлэмнэнэр. Александра Хлопкова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Тохсунньу 22 сүүрбалтыс күнүгэр Красноярскай куоракка Иван Ярыгин Голден Гран-при норуоттар кардаларынааҕы турнирга бэлэмнэнии ыытыллар. Олимпийскай цикл түмүктэнэн эрэр буолан тыҥааһын улаатан эрэр, онон хас биирдии старт улахан суолталаах буолуоҕа. Бу күҥҥэ Саха сириттэн Красноярскай көбүөрүгэр барыта 23 бөҕөс тахсара былааннанар. Дьарыкка биһиги корреспондеммыт Ньургуяна Егорова бара сырытта. Ярыгыҥҥа бэлэмнэнии үрдүкү спорт маастарыстыбатын оскуолатын чемпионатын кэннэ тута саҕаламмыта. Сборга Молдова уонна Монголия бөҕөстөрүн тэҥэ уопсайа биэһин киһи кыттар. Кыра эчийиилэри аахсыбатахха тустууктар туруктара үчүгэй диэн тренер штаба иһитиннэрэр. Сүрүн күүс биэһин сэттэ киилэҕэ уурулунна. Виктор Лебедевтэн саҕалаан лидердэр бары бэлэми ааһаллар. Таһырдьа да ыһылаас, оннуттан зал үчүгдүк ититэн трамба буолбатын наадатыгар бу специально олох ити залбытын итигин. Ол бу тритайт туругут, оттон результат өссө төгүл результат тугар киирдэх оттон киһи барыта үчүгэй баҕарар. Чахчы даҕаны биэс сэттэ килини күүскэ эрилэн ылыахтаахпыт диэхиним. Ол курдук чэпчэки ыйааһыҥҥа 12 тустуук ааҕыллар. Тренердэр коллегиялара быһаарбытынан Ньургун Скрябин биэһин сэттэҕэ, Владимир Флегонтов 61-гэ тустуохтара. Тимур Пестеров гражданствотын боппуруоһа быһаарыллар, онон Ярыгины көтүтэр. Маны сэргэ Россия хамаандатыгар 18 киһинэн ахсынньыга Мендиашвили күрэхтэһиитигэр иккис буолбут Иван Ефремов миэстэ ылла. Россия главный тренерин кытта Магомед Гусейны кытта кэпсэтии үлэ ыытаммыт аҕыс киһиэхэ көҥүл ылбыппыт письменнан сурук быһыытынан көҥүл быһыытынан ол аҕыс уолга без сборной уолаттара эбиллэн берэллэр 13 киһи буолар уонна үс уолу үс спортсмен дополнительный диэбит уопсай 16 кыттааччылаах диэбит үлэ быһыытынан кыра эчэйиилэр бааллар онон ол бириэмэтигэр оһорунар уонна эмтэнэллэр травмалар. Россия хамаандатыттан ураты Таджикистантан Николай Ноев бу аҕыйах хонуктааҕыта Белоруссия чемпионатын алтыс төгүлүн кыайбыт Владислав Андреев, Кыргызстантан Иннокентий Иннокентьев, Айаал Лазарев кыттыахтара. Маны сэргэ дьахталларга Анастасия Табаева уонна Анастасия Шавлинская көбүөргэ тахсыахтара. Ерегин кыайыылаахтара дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэллэр уонна аан дойду кубогар эдэрдэр Европа түһүлгэтигэр кыттар быраабы ылаллар. Аан дойду аччыгый чемпионата диэн ааттанар улахан таһымнаах күрэхтэһиигэ бөҕөстөрбүт 18 чыыһылаҕа көтүөхтэрэ. Онтон бу сылга бастыҥ көрдөрүүлээхтэр Лас-Вегаска Олимпиада путевкатын иһин аан дойду чемпионатыгар кытта барыахтара. Нюргана Егорова, Гаврил Дьячков, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.